Happy wish. Wish nyo, wish. Wish. I wish I have a healthy body and long life. Yay! Ayan. Magpasalamat kayo. Magpasalamat kayo, te. Thank you very much. Thank you. Nabasa nyo ang dedication. Interpreter, basahin nyo, interpreter. Tumalikod nga kayo, me. Tumalikod kayo with matching bangles yan. May dedication, basahin nyo din. Happy Edit Birthday. Kita mo, basa. Jericho de Vencido. H&M yata yan yan. H&M. Nag-birthday lang bago maparador na. Shelly, bumawas ka daw sa ipon mo, bibili ka parador. O, tupi. O, sige, okay. O, tupi. Tupi agad yan. Tupi, tupi. O, tupi. O, next. Kailangan thank you very much. Oh, tupi. Thank you. Thank you. Titingnan natin naman. Naka-video eh. Baka ka 1,000, pero may tatay din na yan. Ay, 1,000 ay pinapin mo lang gamot at pinapin mo lang. Kay Donica. Oh. Wow. Thank you. Pati kay Adrian. Karoon din ang laman yung wallet ko. Ano yan, bigay ko. Bakit mo Ay, sa kanya yan.